Паянах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумаях пулмасть ҫирӗплетнӗ муниципалитет пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулчӗ. Ӑшӑ памалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ ыйтусенчен пуҫласа тӗрлӗ граждан институчӗсемпе ҫыхӑну тытасси пирки калаҫрӗҫ правительство ҫуртӗнче. Чӑваш Енре 19 муниципалитетра администраци пуҫлӑхӗсене палӑртас тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ. Етӗрне районӗнче ҫеҫ хальлӗхе конкурс иртмен. Кашнин хӑйӗн ӗҫне чыслӑ пурнӑҫламалла, хӑвӑр тӑрӑхра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтермелле, терӗ Михаил Игнатьев. Республикӑри районсемпе хула администрацийӗн ӗҫӗ анлӑ. Вӗсем муниципалитет ӗҫӗ-хӗлӗшӗн пӗтӗмӗшле яваплӑ. Вӑл шутра республика бюджечӗ уйӑракан укҫапа пӗлсе усӑ курасси, инвесторсене тӗрлӗ проекта явӑҫтарасси. Ял хуҫалӑха, экономикӑна ҫӗклесси, ял тӑрӑхӗсене хӑтлӑх кӗртесси. Пӗтӗмӗшле вара ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатмалла.